Kış zamanını geçirmäk yortusuna Haydar küüyün yaşayannarı akıtmaları hem kıırma pişirdilär. Simvollu ateş yakması, halk türküleri, horu ateşin dolayında — bu o şennik, angısı yortunun özünü kurdu. Masleniţa o bizä deyni bir büük adet, angısını biz her yıl kutlêêrız bizim küüdä. Gagauziyada prost olmak yortusu. Hepsicii insan geler biri-birinä, komşular, kumilär, saadıçlar. Da oturêrlar masa, giriler Paskelä orucuna bu yortuylan. Konţert programasını erindeki yaradıcılık kollektivleri hem yortunun musaafirleri kurdular. Sţenadan halk türküleri ötärdilär, körpä artistlär siiredicileri oyunnarlan sevindirdilär. Severim babumu, babucumu, babumu. Ben severim babumu, babucumu, babumu. Babucum beni bener, o bana teli körer. Babucum beni sever, bantik başıma yapêr. Babucum beni bener, o bana teli körer. Haydar küüyündä prost olmak yortusunun adetlerini büüü dä, küçüü dä sayêrlar. Büüklär gençleri adet sıralarını üürederlär geçirmää. Kultura varlıı böleliklän evlat boyun hem büüklerin arasında ilerleer. У гагаузов prost olma günü. Самый важный день Масленицы. Люди просят друг у друга прощения. Прости меня. Бог простит, и я прощаю. У гагаузов принято ходить в гости к старшим. Ana-baba evinä, nunalarına, где по традиции дарится яйцо и свеча в знак прощения и примирения. Bizdä Maslenitsa büün olêr bölä yortu, büük seyftä. Pek islää, ava gözäl, açık, karcaaz da yaadı. Biz çaardık uşakları burayı vıstupat etsinnär. Bizdä büün olacek ateş yakılacek, atlayaceklar uşaklar ateş, olacek nicä evelki vakıtlarda bizdä dädulär, babular bizä üüredärdilär ateş yakmaa, pirelär ütülemää. O şindi ateş yakêrlar. Yortuyu ateş yakması başarttı. Simvol, angısı kışın bitkisini gösterer. Haydar küüyün yaşayannarı belli ederlär, ani bu takım yortular insanı birleştirer. Svetlana Dimitroglu, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.